Ko e kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa ʻoatu pē mei he kaleni ke ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai kiʻi fakatalanoa mavahe pea mo Faifekau Vosailangi Sikalu, ʻa ia ʻoku ne ʻi lolotonga ʻIsileli pea mo e toenga ko ia e ngaahi kulupu Tonga ko ia, kakai Tonga naʻa nau folau atu ʻi heʻenau folau ʻaʻahi ko ia ki he fonua ko ē ko ʻIsileli. Pea ʻoku ou tui kuo mou ʻosi laveʻi pē kāinga ʻa e tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻa e fonua ko eni ʻi ʻIsileli, ʻa e tau pea mo e ngaahi ngaʻeho ko eni ʻoku lolotonga hoko ai. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi kuo nau ʻosi mavahe mei ʻIsileli he tau kāinga Tonga. Ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e faifekau, pea mo e toenga ko eni hotau kāinga Tonga ko eni ʻi ʻIsileli. Pea ʻoku fakatauange pē kāinga ʻe ongo lelei atu pē ʻa e fakatalanoa ko eni, ko e fakatalanoa ko eni ʻoku fakahoko atu ia ʻe au pea mei Salt Lake City, pea pehē foki ki he faifekau pea mei ʻIsileli, pea ʻoku ma fakatauange pē ʻe angalelei pē ʻetau ʻinitaneti ke lava pē ke ongo atu ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku ma fakahoko ʻi he houa ni. ʻE faifekau, mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou ʻalu eni ke tuʻuapō ʻi ʻIsileli na. Fēfē hake faifekau, pea ʻoku fēfē hake hotau kāinga Tonga ko ia ʻi ʻIsileli hena? ʻIo, mālō ʻaupito Solo. Ko ia. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō e tau mo e ngāue pea mei hena. ʻIo, ʻoku mau sai pē, ʻoku mau kei nofo pē he hōtele heni ʻi Selusalema pea ʻoku moʻui lelei pē ʻa e timi. Mau kātoa pē heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe puke pe ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. ʻOku malu pē ʻa e feituʻu ko eni ʻoku mau ʻi ai, ʻi loto Selusalema neongo foki ʻa e tau, ko e tau foki ia ʻoku ʻi he feituʻu ia ʻoku kiʻi mamaʻo ia pea mei heni. Ka ʻoku hangē foki ko e lau pē ke alea taha mo e hoko ha fakatamaki ʻe hoko, ka ko hono moʻoni ʻoku mau kātoa pē heni, moʻui lelei pē ʻa e timi, ʻa e tokotaha kotoa. Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ʻe faifekau, ko e hā homou tokolahi hotau kāinga Tonga ko ia ʻi homou kulupu ko ē naʻa mou ʻaʻahi atu, ko e hā e tokolahi ʻoku mou ʻi hena he taimi ni ʻi ʻIsileli? Ko e kātoa foki ʻa e timi ena ʻe toko 54, ē? ʻA ia ko e niʻihi pea mei Tonga, Sīsū ko e fetuʻu ngingila naʻa nau haʻu ʻa e kulupu lotu ko ia, mo Jesse Bremer. Niʻihi mautolu pea mei Nuʻusila, pea mo e niʻihi pea mei ʻAositelēlia. ʻA ia ko e fakakātoa naʻe feʻunga mo e toko 54, ka kuo ʻosi mavahe atu e foʻi toko ono ia, ʻa ia ko e kau pisinisi ia, ʻa ia ko e kalasi ia ko ē naʻe maʻu ko ē ʻenau sēniti ʻanautolu, naʻa nau ʻosi mavahe kinautolu ia. Naʻa nau ʻalu nautolu ki mavahe ki, ʻa ia ko e taimi ko ē ʻoku fetongi ai, ko ia ʻe fiemaʻu pē foki mo e paʻanga ia ki ai. Naʻa nau ʻosi ʻalu nautolu mei Tel Aviv ki Tūpai. Naʻe taumuʻa ke nau ō ki ʻItiopea, pea toki mahino pē he anga e fetohiʻaki ʻoku nau ʻalu ki Tūpai, Tūpai ki Malēsia. Pea ko e mau fetuʻutaki ko eni ko e Facebook, hangē ko ʻenau fakahikehike mei Malēsia ke nau ʻalu ki ʻOkalani. ʻA ia ʻoku ʻalu e foʻi toko ono, pea ko e toenga leva ko ia ʻoku mau maau kātoa pē ka ko e timi ʻaʻahi mai ki heni naʻe feʻunga mo e toko 54. Ko ia. Ko ʻene tuʻu foki ʻoku mahino kiate au ʻe faifekau ʻoku tau ʻi Nuʻusila tautolu, pea ʻoku ʻi ai pē niʻihi he kau ʻaʻahi mahalo ʻoku nau lava atu mei he ngaahi fonua kehekehe pē, hangē ko ʻAositelēlia, pe ko Tonga, pe ko ʻAmelika ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻoku hoko ai ko eni ʻa e tau ko eni, ʻoku fēfē ngaahi fāmili ʻi he taimi ko ē ʻoku fai e fetuʻutaki kia moutolu, ʻoku nau malava pē ʻo aʻu atu e fetuʻutaki kia kimoutolu hena, lolotonga hoʻomou ʻi hena pe ʻoku faingataʻa ʻaupito feinga mai ngaahi fāmili mei he ngaahi fonua ke nau fetuʻutaki atu kiate kimoutolu. ʻOku faingofua pē ʻa e fetuʻutaki he ʻoku mau nofo foki he, ko e ngaahi hōtele ko eni ʻoku mau nofo takai holo ai. Naʻa mau nofo ʻi he hōtele ʻi Tel Aviv, pea mau hiki ai ki he Dead Sea, pea ko Selusalema eni. Ko e ngaahi fuʻu hōtele tālā, ʻio, ko e ngaahi fuʻu hōtele lalahi ʻaupito eni ia. Pea ʻoku free wifi, ē. ʻA ia ʻoku very strong ʻaupito e network heni. ʻA ia ko e tapo talanoa taua ko eni ʻoku ou ʻi he floor fika fitu, ē. ʻA ia ʻoku mālohi ʻaupito. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia kotoa e ngaahi hōtele ko eni ko ē ʻoku mau ʻi ai. Tel Aviv, pea mo e Dead Sea, pea ko eni ʻi loto Selusalema. ʻOku free wifi, pea ʻoku mālohi. Faʻahinga feituʻu pē ia ʻo e hōtele, ha faʻahinga floor, ʻoku mālohi pea ʻoku fai māfana ai pē ʻa e fetuʻutaki ko eni ko ē ʻa e timi ia mo honau ngaahi fāmili. Fakafou pē foki ko ē ʻi he Facebook, ʻi he Messenger, pea mo e tā video call pē ko ē he Messenger, ʻoku taʻetotongi. ʻA ia ʻoku hangē pē ko ē ʻoku nau nofo pē ʻi Tonga, mo Nuʻusila, pea mo ʻAositelēlia, ʻe meimei fetuʻutaki pē ʻi he taimi kātoa pē ʻo update pē ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku maʻu ai. Ka ʻoku faingofua pē ʻa e fetuʻutaki koeʻuhi ko e mau nofo ko ē ʻi he hōtele. Ko ia. ʻOku kau foki e ngaahi meʻa pehē ni, ʻoku ʻi ai foki e tokolahi ʻiate kitautolu faifekau. ʻOku hangē ko kimautolu ko eni mau talanoa atu, ko e sio faiva pē, sio TV pē he ongoongo, he taufana mo e fakapāpomu. Ka ko ena ʻoku mou aʻu tonu atu ki he fonua ko ena pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē tokolahi ʻi homou kau folau. Ko e toki fuofua taimi eni ia ke nau fanongo he ngaahi, pea nau mamata tonu ki he ngaahi fakapāpomu mo e taufana ʻoku fakahoko hena. ʻOku ʻi ai ha niʻihi ʻoku siʻi faingataʻaʻia hena homou nofo ʻi heʻenau ilifia, pe ko ʻenau manavasiʻi ki heʻenau moʻui ko e ngaahi ko e tuʻunga ko ena ʻoku ʻi ai ʻa e tau ko ena ʻi ʻIsileli. ʻIo Solo, ko hono moʻoni ʻona ia, ʻoku ʻikai ke fai ha tau ia ʻi he feituʻu ko eni ʻoku mau nofo ai, ē? Ko hono moʻoni foki, ko Selusalema ia, ko e fuʻu feituʻu lahi. Pea mahalo ʻoku ʻalu atu ha ongoongo ki tuʻa ia, mahalo ʻoku fai ʻa e lōketi ʻa ʻIsileli, ʻa Selusalema, kae mahalo ko e mui leleu pē ia ko ē mahalo. He ʻoku mau nofo mautolu ʻi he hōtele, ʻa ia ʻi heʻeku lau ko ē ʻaku ko e heart of the city, ē? ʻA ia ko e mafu eni ʻo ʻIsileli, ē? ʻA ia ʻoku mau ofi he moʻunga ʻŌlive, ngoueʻanga Ketisemani, ko e Wailing Wall, ʻi ʻolunga he Wailing Wall, ʻoku ʻi ai e mosque ia ʻa e kau Mosilemi. ʻA ia ko e ngaahi ʻū feituʻu toputapu eni ia, he ka heva mai ha foʻi lōketi ʻo tau ha mosque ʻa e kau Mosilemi ko e toe fakapākia ha toe faʻahinga palopalema kehe. Ka ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke fai ha tau ia heni ko e mau toki ʻilo pē toe tau, ko e mau takitaha kaka ki hono loki he ʻoku fuʻu TV ʻo ʻoni, ʻo mau sio TV. ʻA ia ʻoku tatau pē hoʻomou sio TV mai ko ena mei Sōleki, sio TV mai ko ē mei Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ʻoku tatau pē mo mautolu, ʻoku mau toki kaka ki pē mautolu ki he TV, hangē ko e ʻalu ki he YouTube, ko e Google, mo e ngaahi meʻa ko ia, ʻo mau toki sio ʻoku fai tau, ka ko hono moʻoni ʻona ia. Ko e feituʻu ko ē ʻoku mau nofo ai mautolu ia ʻi Selusalema, ʻoku very peaceful, ʻoku ʻikai ke ha lōketi, ʻoku ʻikai ke ha helikopeta, ʻoku ʻikai ke, ʻoku hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke fai ha tau ia he feituʻu ko eni, ʻoku nonga pē. Kae ʻasinga ia ʻoku mahalo, ʻoku mau kiʻi tokolahi foki eni, pea mahalo ʻoku ʻalu ʻa e ngaahi ongoongo ʻa e tokolahi ia ʻo pēniki mai fāmili, pea mo e meʻa, pea ka ʻoku faʻa, mahalo ko e letiō eni ʻe ono pe fitu, mei Tonga mo Nuʻusila, mo e meʻa mo e fakaʻeke mai, ka ʻoku ou toki mahinoʻi mahalo ko e fakaʻeke mai, mahalo ko ʻenau sio ko ē he niusi, pea mo e ngaahi ongoongo kuo ʻoatu. Pea ʻoku ou faʻa hulu heni ʻo laivi pea mei foloa, ko e ʻuhinga pē naʻa pehē ʻe ha niʻihi ia ko ʻeku loi, ko ʻeku ʻai pē ʻaku ia ke kiʻi ongo fakafiemālie ka ʻoku ʻikai ko e moʻoni. Ka ʻoku ou faʻa tuʻu au ʻi ʻolunga ni heni ʻo faʻa laivi ʻo hulu ke nau sio mai, ʻoku ʻikai ko haʻaku loi, ko ʻeku fakamatala moʻoni atu pē, ʻoku nonga pē feituʻu ia ko eni ʻoku mau nofo ai ko ē kimautolu ia. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha tau ia he feituʻu ko eni, ʻoku mau toki ʻilo kotoa pē he TV. ʻI he sio ka ʻoku malu pē ʻa Selusalema, ʻikai ke ngata pē ʻia mautolu, ʻoku ʻilo ʻoku ʻi ai mo e kulupu Tonga ʻe taha, ʻoku ofi mai pē ia heni he hōtele pē ʻi he talalo ko ē. He ʻoku faʻa fetohiʻaki pē ʻo vakai atu nautolu, nau sai pē nautolu ia. Mahalo ko e toko 19 haʻu mei Nuʻusila. ʻA e tuʻa ko ē pea mo mautolu pē mahalo kiʻi tokolahi, ko e toko 40 tupu eni ʻoku mau ʻi heni. Ka ko hono moʻoni ʻoku sai pē, ʻoku ʻikai ke ha tau ia ʻi feituʻu ko eni ʻoku mau nofo ai. Ko ia. ʻIo, naʻa ku folau mai foki au ia pē mei Nuʻusila ʻi he ʻaho Falaite. ʻI he efiafi Falaite naʻa mau folau mai, ka naʻe ʻi ai kau Tonga ai naʻa mau folau mai, nau nofo pē ʻi Nuʻusila. Naʻe fakalea mai e tangataʻeiki ko eni, ko hono mali, pea mo ʻene fānau. Pea mo e niʻihi kehe pē ko ʻenau tuʻu atu ki ʻIsileli ki hena. Pea naʻa nau tala mai ko ʻemau vaka mai ki San Francisco, pea nau toki folau atu ai. ʻA ia naʻa mau aʻu mai ko ē ki San Francisco ʻi he pongipongi ko ē ʻe taha, ʻa ia ko e Falaite ʻa ʻAmelika ni. ʻo mau mavahevahe ai. Ka u, taimi ko ē naʻa ku tali ai hoku vaka ke u haʻu ki Salt Lake ki heni. ʻOku ou vakai hake TV kuo ʻosi kamata ko ē fakapāpomu mo e kamata ko ē meʻa naʻe hoko. Pea ʻoku ʻikai ke u toe ʻiloʻi pe naʻe fēfē ʻa e kau tū atu ko ia. Ka ʻoku ʻi ai haʻo maʻu mei hena, naʻe toe fai ha hū atu ʻi he foʻi taimi ko ia, pe naʻe kamata pē ko ē tau pea taʻofi kotoa leva ʻa e ʻalu atu ki ʻIsileli ki hena. ʻIo, ko e ngaahi kulupu tour foki ko ē ʻoku haʻu ko ē ki heni, ʻoku lahi foki ʻa e ngaahi kulupu tour ia, ē. ʻA ia ko e kulupu tour ko eni, ʻoku ʻiloa ko e Agape. ʻOku ou lave pē ʻa e kulupu tour ko ena ko ē ʻoku ʻuhinga ko ē pē mei ʻAmelika, ko e kulupu pē ia ʻe taha pē homau ngaahi siasi ʻi hena. Mahalo ko e taʻu eni ʻe ono mo e taʻu eni ʻe fitu hono, ʻenau fai ko ē tour, ʻalu atu eni pē mei Nuʻusila mo ʻAositelēlia ʻo nau fō atu. Ko ʻeku maʻu hangē ka au ʻoku ʻikai ke lava ʻenau haʻu mei ʻAmelika. He naʻe ko e tau kuo ke nau fō mai mei ʻAmelika, ko e ngaahi vaka ko ē ʻAmelika ki heni, naʻe kaniseli, naʻa nau toki ʻilo hifo pē ʻenau haʻu ki malaʻe vakapuna. ʻA ia ko e kau tama kuo tatau pē ko eni, ʻa ia mahalo ko e toko 18 eni, ka ko e haʻu ia mei Nuʻusila ʻo ʻalu ki London, ē? ʻA ia naʻe ava pē laine ia, mahalo naʻa nau toki tau mai nautolu ʻoku ou tui mahalo ko e Mōnite, ʻi he weekend, ē, naʻe ava pē ʻenau haʻu, ka ʻoku hangē ko ʻeku ʻeke atu ki he kau tama ko ē heni talamai ko e kau ʻAmelika, ko e kau ʻAmelika naʻe tokolahi. Kae mahalo ʻoku kaniseli kotoa e vaka, pea ʻoku mahalo nau nofo atu pē hena ka ko e kau tama Nuʻusila pē, ʻoku nau tō mai he laine ko eni, kau tama faifekau he Saʻu Tātā. ʻOku nau nofo pē he talala ko ē, mahalo ʻoku nau toko 18. ʻI he hōtele mai pē, ʻi he ofi mai pē heni ʻa mautolu, ka ʻoku tohi atu pē ʻo vakai ʻoku nau sai pē. Ko ia. Mau vakai hifo e ongoongo faifekau ʻoku lahi ʻaupito ʻa e mate, ʻi he meʻa ko eni ʻoku hoko, ʻi he kakai e fonua, ʻoku ʻosi laka he toko 1000, ʻoku ʻi ai ʻa e toko 22 ia pē mei ʻAmelika ni kuo nau kau ʻi he mate, kuo nau declare mai he meʻa. Pea ʻoku lahi pē mo e kakai ʻoku puke fakamālohi kinautolu, ngaahi tāmate fakalilifu ʻaupito, hangē ko e longaʻi fānau ʻoku hoko hono tāmateʻi kinautolu he meʻa ko eni ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku fakafiefia ʻoku mau fanongo atu, ʻoku teʻeki ke kau hake ai ha taha Tonga ʻi he puke fakamālohi, pe ko hono tāmateʻi, pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku hoko kiate kinautolu. ʻOku ngali tatau pē mo ongoongo ko ē ʻoku mou maʻu hena, ʻoku kei hao pē hotau kāinga Tonga, ʻa ia ko ena ʻoku ke talanoa ki ai, mou malu pē he hōtele, mou teuteu ai ki ha taimi ke mou foki mai, pe ko ha niʻihi ʻoku kau he puke fakamālohi. ʻIkai, ʻoku mau kei hao pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Tonga ia ai, ke pehē ʻoku lavea pe kau ʻi he puke. Ko Gaza Strip foki ia pea mo e West Bank, ʻoku kiʻi mamaʻo ia pea mei Selusalema. Pea, ʻio, ʻoku mamaʻo ʻaupito ia pea mei heni. Ko e lahi taha pē foki ʻa e kau Tonga he ō mai ki he fonua ni, ko e ō mai pē he tour. Ka ʻoku malu pē, ʻio, ko e maʻu ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Tonga ai, ʻi he ngaahi lavea ko eni, ʻi he ngaahi meʻa ko eni naʻe hoko. Fuʻu tokanga ʻaupito e ngaahi kautaha tour, kau tautefito ki he kau tour guide, ke maluʻi kimautolu, pea ko e ʻuhinga foki ko e tafaʻaki ko eni e puke fakamālohi, kidnap, ko e ʻuhinga foki ke nau timani ha paʻanga, pe tāmateʻi ha niʻihi pea mei tuʻa. Ka ʻoku mau malu pē he ʻoku fuʻu tokanga lahi mai ke fakahaofi kimautolu, he ʻoku kiʻi faingofua foki ko e mau heka kotoa he pasi, ē. ʻE faingofua ko hono puke fakakātoa he pasi. He ʻoku ʻikai foki ko mautolu pē ʻa e kau Tonga, ē. ʻOku fele foki ngaahi matakali, mau fetaulaki, hangē ko e kau ʻAfilika, kau ʻĒsia, ʻoku nau ʻau kolo mai ki heni. Ka ko ʻene tuʻu ʻoku kei hao pē, ʻikai ke ʻi ai ha taha Tonga ʻoku kau ʻi he lavea ko eni e meʻa ʻoku hoko. Ko ia. ʻE Faifekau, ko e ngaahi tour ko ena ʻoku mou fakahoko ki ʻIsileli, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau, hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ʻi he taʻu kotoa pē ʻoku nau ō atu ʻo ʻeva atu ki ʻIsileli. Ko e tour ko ena naʻa mou fakahoko ʻe moutolu he Agape, naʻa mou ofi he feituʻu ko eni Gaza Strip ʻoku fai ko ē ʻa e tau ko eni, naʻe ʻi ai ha mou takimamata naʻe ofi ai, pe naʻa mou mamaʻo ʻaupito pē moutolu hangē ko ia ʻoku ke fakamatala ki ai. ʻIo, mau mamaʻo ʻaupito pē mei ai. ʻO mau mamaʻo ʻaupito pē, pea mei feituʻu ko eni ko ē, ko e fakatamaki. Naʻe hoko foki ʻa e ʻohofia ko eni he pongipongi Tokonaki ko eni ko ē ʻi ʻIsileli. ʻA ia naʻa mau ʻi he vaitafe Soatani ʻo fou ai ʻi he papitaiso vailahi. ʻIa, ʻa ia ko e ʻuluaki ʻiveni pē naʻa mau, ʻia ko e mau hake pē ko ē ʻo fakahoko mai ko ē he tour guide ʻa e breaking news, ʻa hono ʻohofi ko ē ʻe Hamas ko ia ʻa ʻIsileli ʻo fana lōketi. Pea mau afe atu ai pē mautolu ia ki he hōtele pē naʻe tonu ke mau ʻi ai. ʻA ia ko e hōtele he Dead Sea. ʻO mau lepa ai pē mautolu, mau toki feinga mautolu ki heni he ʻaho Sāpate, ki Selusalema ni ʻo nofo mai heni. Ka ko hono moʻoni ʻoku kiʻi mamaʻo pē ʻa e, he tuʻu ko he mape. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he ofi atu ki he laine ko ia ʻo Kasa. Ko ia. ʻOku mau vakai foki pē, Faifekau, ki he ngaahi ʻata ko ia ʻoku mou tuku mai, naʻe meʻa atu ki hena e talafekau lahi ko ē Pilitānia. Ko e hā e makatuʻunga ko ia, ʻene loto lahi ka lava ke aʻu atu kia kimoutolu, ko ʻene aʻu atu ʻo vakai kimoutolu, pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea fakatipilōmētika ʻoku ne lava ke fakahoko, ko e ʻuhinga ko hoʻomou malu, mo e taimi ke mou foki mai ai. ʻIo, naʻe meʻa mai ʻaneafi ka mau ʻohovale pē, naʻe fai pē ʻenau fetuʻutaki mai, telefoni mo ʻīmeili, ko e tokanga mai pē foki, koeʻuhi ko e kau Tonga ko eni, ko e hā e malu, ko e hangē ko e lau, ko e Tonga pē ʻoku ʻofa he Tonga, ka mau ʻohovale ʻene meʻa mai, mahino pē ko ia pea mo hono hoa, konisela ko ia ʻi meʻa, ʻi Lonitoni, pea tokanga lava mai ai pē heni ki ʻIsileli. Ka ko e taumuʻa pē ʻene meʻa mai, ʻo fakatau ki heʻene meʻa ki he fakatahaʻanga, mahalo ko e tuʻutuʻuni mai mei he Tama Tuʻi pea mo e Palēmia, ke siʻi meʻa mai ʻo sio tonu pē ʻoku malu. ʻOku hounga foki ia, ʻoku hounga foki ia, ko hai kimautolu ke fai e tokanga. Pea ko e kulupu, ʻoku ʻikai ko e haʻu kotoa mei Tonga, ka ko e niʻihi mei Tonga, mautolu ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ka ko e kau Tonga, ka ko e ʻuhinga lahi pē ʻene meʻa mai, pea ʻoku fuʻu tokoni lahi foki he ʻoku kiʻi maheni ʻi he anga ko e fetuʻutaki ko ē ki he kau embassy, ko e kau konisela, toe lelei ange ʻene lea fakapapālangi ʻo toe kiʻi taukei ange. Pea ʻoku meʻa pē heni, ʻoku siʻi nofo meʻa ai pē heni ʻo fai holo pē ngaahi fetuʻutaki, ʻa ia ko ʻene feinga ke fakapapauʻi ʻoku mau foki, ʻoku mau foki, kae toki meʻa leva ki he fāmili. Ka ʻoku fai holo e ngaahi fetuʻutaki, ka ko e taumuʻa ʻene meʻa mai, hangē ko e tuʻutuʻuni mai pē kuo pau ke haka hounga foki, ko e fuʻu taimi faingataʻa eni, taimi fakatuʻutāmaki eni, kae fakaʻohovale ko e siʻi tūʻuta tokotaha mai. Ka ko e hangē ko e tuʻutuʻuni ke meʻa mai ʻo fakapapauʻi ʻa e kau Tonga ʻi ʻIsileli ʻoku nau malu pea nau foki hao. Pea ʻoku fai ʻa e fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, siʻa mo e tokanga ʻEiki naʻe ʻomai kimautolu, Tama Tuʻi kae ʻumaʻā e Palēmia ʻi Tonga ki hono kakai. Ko e meʻa fakafiefia foki ia e Faifekau, ʻa e mahino ʻoku fai pē hono tokangaʻi kimoutolu he lēvolo ʻi ʻolunga ʻi he kau taki, hangē ko ena ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Ka kuo mahino mai ha taimi te mou foki ai, ko e hā ha taimi kuo fakapapauʻi atu, ʻe malava ke ʻatā, ʻe malava puna, he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa felāveʻi foki. Ko e ngaahi lolotonga ko eni hoko ko eni ʻa e tau ko eni, kuo pau ke fakapapauʻi ʻoku malu ʻa e vakapuna heʻene tō atu mo ʻene mavahe mei hena, kuo mahino ha taimi te mou ala lava ke mou foki ai ki homou takitaha fonua. ʻIo, ko hono moʻoni foki ko e normal schedule, te mau foki ʻi he efiafi Tuʻapulelulu, ʻapongipongi he taimi 9. Ko e foʻi hala vaka ko ē naʻa mau haʻu ai, naʻa mau haʻu mei ʻAokalani ki Malēsia, Malēsia ki Toake, pea Toake leva ki Tel Aviv. Ko ʻene tuʻu, ko e latest ko ē ʻi he taimi ni, kuo kaniseli mai e ngaahi vaka ia mei Toake, ē? ʻA ia ko e vaka Toake pe ko e Turkish Airline, ko ia naʻa mau haʻu ai, ē? ʻA ia ko e ʻasinga ia, ko e anga ko ē ʻemau nofo, ʻoku update maʻu pē he meimei taimi kātoa, ē? ʻOku hangē ko e lau, ko e Mōnite, ʻe mahalo ʻe kehe, ko e aʻu ki he Tūsite, ʻe mahalo pē ʻe kehe, ko e hala fononga mai. ʻA ia ko e toki mahino mai eni ia, kuo kaniseli. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻoku open pē ʻa e airport. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ko e kaniseli he ngaahi kautaha airline ia ʻenau fepunaʻaki. Mahalo pē ko ha safety reason, ē? Ka ko hono moʻoni ko e airport ʻoku kei ava pē, he kei fai pē ʻa e fepunaʻaki, ka ko e liliu, ko e airline, ko e ngaahi meʻa fakafoʻituitui pē ia. Ka ko e toki maʻu mai eni ia ʻoku kaniseli ʻa e Turkish Airline ia. Pea ko e ʻuhinga ʻoku kei meʻa heni ʻa Kiu, pea ʻoku kei fai holo e feinga takai holo. Ko e another option pē, ko e mau ʻalu heni ki Lonitoni, ē. ʻA ʻene mau ʻalu ko ia ʻoku ʻi meʻa mafua foki mautolu mei Nuʻusila, mau passport Nuʻusila. Pea faʻa kiʻi meʻa foki ʻoku hoko ko e passport Tonga ʻa e niʻihi. Pea ko e ʻāsinga ia ʻoku mau haʻu, ʻoku kulupu mau ʻi he 40 tupu. ʻA ia, naʻe kiʻi faingofua pē foki foʻi toko ono ʻoku ʻalu, he ko e foʻi toko ono pē ʻoku faingofua. Kapau ko kita toko taha pē ʻoku faingofua hono ʻoleʻei. Ko e 40 tupu ko ē ʻa e kulupu, ʻoku fiemaʻu ha vaka ke ʻalu kotoa. Pea kapau ʻe ʻalu ha konga, pea kuo pau ke ʻalu e tama taki ʻe taha mo e konga ko ia kae. ʻA ia ʻoku kiʻi faingataʻa ange ʻa e feinga he taimi ʻoku liliu ai ko ē pea mei he normal schedule ko ē ʻemau ʻalu. Ka ko ʻene tuʻu ia, ʻa ia ko e fakataha ko ē pō ni ʻoku mahino mai kuo kaniseli ē, ʻa e meʻa, pea ʻoku fai leva e feinga ki ha toe halanga vaka ʻe taha. Ko ʻene tuʻu, ko e faleʻi ko ē pea mei he mau tuhakai, mo e kautaha tuʻa ko heni, ʻoku mahalo ko e sai taha ko e mau feinga, ke mau mavahe mei ʻIsileli ʻi he vave taha. Ko e hā hono ʻuhinga, ko hono ʻuhinga, he ko e tau ni foki ʻoku ʻalu ke toe kiʻi fakalalahi. Ko ʻene ʻalu ko ē ke toe lahi ange, kuo ʻosi matui, kuo ʻosi hū mai ʻa ʻAmelika, mo Pilitānia, mo Falanisē, mo Kānata, nau tala mai, ke nau tokoniʻi ʻe nautolu ʻa ʻIsileli, nau ʻikai ke nau saiʻia he meʻa ʻoku fai ko ē ʻe he Hamas. Kuo ʻosi hū mai foki mo Lepanoni, ko Sīlia, ko Iran. ʻA ia ʻoku nau toi mai nautolu ia ʻi he Hamas, ē. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e fuoloa. Sorry, ko e hā e fuoloa, pea ko e hā e mamafa e meʻa ni, pea telia naʻa uesia ʻa e airport, ha lōketi mo e ngaahi meʻa pehē, pea toe kiʻi faingataʻa ange pea mau stuck heni he toenga taʻu ni. ʻA ia ko e faleʻi lahi taha pē, ko e hā pē matapā vave taha ke mau mavahe. ʻA ia naʻe ʻi ai pē ʻa e option ʻe taha ke mau feinga ki Soatani, ē, kuo malu pē kau ʻaho pōna, ke mau ʻalu ai, ʻa ia ko e foʻi poini pē, ko e feinga ke mavahe mei ʻIsileli, ki ha toe fonua ʻe taha. ʻA ia ʻoku fai leva e feinga he taimi ni kapau ʻoku faingamālie mau hū ki Lonitoni ʻo toki fakakaukauʻi ai ʻa e ngaahi feituʻu ko ē ʻe toki fai mai hoko atu ka koloa ko mau mavahe pea mei ʻIsileli koeʻuhi pē ko e tau. Ko ia. ʻE, faifekau ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ʻoku mahino foki ki he kakai. Mahino kiate kitautolu ia, ʻoku manakoa ʻa e folau ko ia ki ʻIsileli, ʻoku makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻi he folofola, ʻoku tau ako, pea tau tui ki ai, ko e feituʻu eni naʻe ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi, pea mo e hā fua e ngaahi talanoa ko ē he folofola ʻoku mahuʻinga aʻu ki he vaitafe Soatani naʻa ke talanoa ki ai, fai ai e papitaiso, pea ʻoku ʻuhinga ai e makatuʻunga ʻa e mahuʻinga ko ia hoʻomou toutou ʻahia ko ia ʻo e fonua ni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fai ai e tau, pea ʻoku kamata ke fehuʻi he kakai pe ko e fonua ko eni, ʻoku moʻoni ko ē ko e fonua ko eni, ʻoku fai naʻe kamata mei ai ʻa e tau lotu mo e ngaahi meʻa pehē. Ke nau sio ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e tau, fēfē hoʻo vakai ki ai ʻi he tuʻunga ko ē ʻetau talanoa he folofola, pea fakahoa mai, pea mo e fonua ko ia, ʻoku nau lolotonga vālau pē mo e ngaahi tāmate fakailifia ko ē naʻa nau fakahoko ai. ʻIo, ko e moʻoni foki ia. ʻOku hangē foki ko e lau, ko e tau ʻi māmani foki pea ʻoku ʻalu fakataha pē ʻa e lelei pea mo e kovi. Hangē pē ʻoku hoko pē he ngaahi fonua kehekehe kotoa pē. Ko e ngaahi feituʻu mahuʻinga ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e tui fakakalisitiane. ʻOku ʻikai foki ke fai ai ʻa e tau ia ko eni, ʻoku ʻi tuʻa foki eni ia. Ko Gaza Strip foki ia pea mo e West Bank, ʻoku ʻi he pōta ia ko ē ʻo ʻIsileli ko ē pe ʻo ʻIsipite, ʻe hanga pē ki he tahi Metiteleniane, ē? ʻOku mamaʻo ʻaupito ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻū meʻa ia ai ʻo felāveʻi mai ngaahi meʻa ko eni ko ē he hala fononga Soatani, ko Selusalema, Ketisemani, mo e meʻa ʻoku mamaʻo ʻaupito ia. Ko e tafaʻaki foki ia ki he tau foki ia, ko e fehangahangai foki eni ia ʻa e Hamas, ka ʻoku nau nofo foki eni ʻi Gaza Strip, ka ko e kau Palesitaine foki, ē? ʻA ia ko e foʻi tau fakalotofonua pē, ki heʻeku vakai ko ē ʻaʻaku he sio he TV heni, ʻoku mahino pē kau ko e ngaahi meʻa fakapolitikale eni, ē? ʻA ia ko e ngaahi, he ko e tau ko eni, ko e tau fakalotofonua pē. Pea ʻoku kiʻi faingataʻaʻia foki ʻa ʻIsileli ʻi heni, he kapau ko ha tau eni mo ha fonua kehe, naʻe kiʻi faingofua. Ko e kiʻi faingataʻa he ko e tau pē eni ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsileli. Ko e kau Palesitaine, ʻoku ʻi ai e kulupu tau toitoi ko eni ko e Hamas. Ko ʻIsileli foki eni ʻi he fehangahangai. Pea ʻoku kiʻi faingataʻa, ko e feinga ke fakaalaala ke ʻoua naʻa siʻi laveanoa e siʻi kakai sivilaine ʻi he ʻēlia ko ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻatā pē ngaahi feituʻu ia ko eni, ko e felāveʻi mo e ngaahi meʻa fakatohitapu ʻi he malaʻe tau, ʻi he tau ko eni ko ē ʻoku fai, ʻoku kiʻi mamaʻo, ʻoku mahalo kapau ke fakafuofua ki ʻOkalani, mahalo ko e tau ʻoku fai ʻe Hamilitoni ka te nofo kita ʻi North Shore. Mahalo kapau ʻe fusi mai ke kiʻi faingofua ange. ʻA ia ʻoku te nofo, ʻa ia ko ʻemau nofo hōteli, ko eni nofo hōteli mautolu ʻi North Shore, ka ko e tau ko ē ʻi Gaza, ʻi Gaza Strip, ʻoku tau ia ʻi Hamilitoni mo Rotorua, ē? ʻA ia ko e sio TV atu pē ʻi he ngaahi meʻa. ʻIo, ka ko e tūkunga ia ʻo e fonua. Hangē pē ko ʻeku lau, mau lolotonga ʻi Selusalema kimautolu ia, ʻoku malu ʻaupito ke ʻi ai ha meʻa ia hoko heni. Ka ko e feituʻu eni ko ē ʻoku ʻi ai, meimei ko e meʻa ke fakafoʻou, ʻa e hala fononga ʻa Sīsū he feituʻu ni ʻoku malu pē ia, kae tau mai ʻa e feituʻu ia ko ē ʻi Gaza Strip. Ko ia. Faifekau, ʻoku fakaʻosi atu pē muʻa e kiʻi fakakaukau fehuʻi ko eni, ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne fehuʻi mai heni. Pe ko fē koā e feituʻu ko eni ko Gaza Strip ʻi he tuʻu ko ē he folofola, he talanoa ko ē he folofola he taimi ko ē. ʻOku ou manatuʻi foki ko e foʻi fonua foki ia he ʻasi ko ē he hisitōlia, ko Palesitaine kātoa e foʻi ʻēlia ko ē, foʻi territory ko ia. Naʻa nau tau ko ē he 1948, naʻe vahe tolu leva e fonua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ē State of ʻo ʻIsileli, ko West Bank, pea mo Gaza Strip. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻoku ou vakai ʻoku ou hanga ʻo search hifo he meʻa, pe ko fē koā e feituʻu ko eni, pea u sio hifo ia ki he tali ko ē ʻoku ʻomai ko ē he Kūkolo ko ē ʻi he feituʻu ko eni. Talamai nautolu ia, ko Gaza Strip ʻoku ʻi he vahaʻa ia ko ē, ʻi he feituʻu ē naʻe ui he taimi ko ē he folofola ko Kēnani. ʻA ia ko e fonua e talaʻofa. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku ou fakakaukau atu au naʻa nau talamai ko e feituʻu ia ko Filisitia. Naʻe ui ko ē ko Filisitia ko e talanoa ko ē ʻo Samisoni he taimi ko ē he Tohi Tapu. Ka ko e kiʻi ʻuhinga fakapapauʻi pe ko e feituʻu totonu ko eni, ko Gaza Strip ko eni ʻoku fai ai e tau, ko Kēnani ia naʻa tau talanoa ko ē he folofola, ʻa e fononga ko ē ki ai e kāinga ki he fonua e talaʻofa, pe ʻoku kehe pē koā ia. He meʻa ʻoku ou kiʻi sio vave pē au ki ai he Kūkolo, ka ko e ʻeke mai e taha ko eni, pe ko fē koā e fonua ko ia ko Gaza Strip, ʻi he folofola, he taimi ʻoku tau lau ai e folofola. Ko e mahalo kiʻi ngali tonu ange hoʻo foʻi fekumi ʻaʻau ki he Kūkolo. ʻOku teʻeki ke ʻi ai haku ʻilo ki he feituʻu ni, ʻi he meʻa tafaʻaki fakatohitapu, ko e hā ʻene ilifia ke tau hanga ʻo mahinoʻi. Ka kapau ko e fakamatala ena ʻa e Kūkolo, ʻoku ou tui ko e moʻoni, ko e Kūkolo foki ko ʻene tānaki e ngaahi information, falalaʻanga, ko ʻene ngaahi ʻiloa, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku ʻilo lahi ki he tafaʻaki ko ia, pea mei he Tohi Tapu. Ka ʻoku ou tui ko e foʻi fehuʻi lelei, ke u fakaʻekeʻeke leva ki heʻemau tuakaiti he ʻoku ou nofo pē ʻi homau hōtele heni, he ko e fehuʻi lelei ia ke fano fakaʻeke ange ko e feituʻu ko ia, ko e hā ʻene ilifia ko ē ki he Tohi Tapu. Tau anga pē foki tautolu ʻi Palesitaine, pea mo Siutea, pea mo Kāleli, pea mo Samēlia. Ka ʻoku ou tui ko e fehuʻi lelei ena. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku ʻilo ki ai, ko e ʻuhinga ko e, he ko e kiʻi feituʻu pē eni ʻoku faʻa meimei hoko ai pē ʻa e tau he meimei taimi kātoa pē ʻi Kasa. Ka ko e fehuʻi lelei ke tuku mai ke fakaʻekeʻeke, ko e meʻa lelei pē ke tau ʻilo ki ai ko e hā e feituʻu ko ia ʻi he Tohi Tapu. Ko ia. ʻE Faifekau, ko kimautolu ko eni mo e kakai ko eni, toko 500 tupu, mau mamata atu he polokalama kiate koe. ʻOku ʻi ai pē loto fiefia ʻiate kimautolu. ʻE mahino kiate kimautolu e fakatalanoa ʻoku ke fai, ʻoku mou hao moʻui pē, ʻoku mou mamaʻo pē mei he feituʻu ʻoku fai ai e tau, ngalingali pē, ʻe vave pē ha faingamālie te mou lava ʻo hao ai ki tuʻa, ke mou foki mai ai, ke tau foki ki hotau fonua, mo e ngaahi feituʻu ko ia, ʻoku mou lava mai mei ai. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e kakai tokolahi talu e hoko e meʻa ni, ʻi he kakai Tonga, ʻoku mau nofo pē ʻo fakaongoongo atu, mo vakai atu kiate kimoutolu, ke mahino ʻoku mou hao pē mo ʻikai ke ʻi ai ha meʻa hoko kiate kimoutolu. Pea tokolahi ʻaupito pē mo e kakai, ʻoku mau lotu atu maʻa kimoutolu, ko e ʻuhinga, ko e meʻa pē foki ia ʻe lava ke mau ala fai atu mei he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku mau ʻi ai, ko e vakai atu pē mo lotu atu maʻa kimoutolu, ʻuhinga ko hoʻomou malu, pea mo hoʻomou hao. Ka te u ʻoatu e faingamālie fakaʻosi ko eni Faifekau, pea mo e fakamālō atu kiate koe, ʻi he faingamālie ke ʻomai, naʻa ʻoku ʻi ai ha pōpoaki ʻoku ke loto ke ke ʻomai fakaʻosi ki hotau kakai Tonga, kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku hounga ʻaupito, hounga ʻaupito ʻa e tokanga mai hotau kāinga, pea mo e lotu hūfia. ʻOku hangē foki ko e lau, ko e hū ʻa e lotu, ko e taimi tonu he taimi kātoa, ka tautautefito foki he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. ʻIa ʻoku hounga ʻaupito e lotu mai kāinga mei Tonga, kāinga pē mei Nuʻu Sila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, e ngaahi fonua kotoa pē ʻi māmani. ʻOku toki mahino ai hotau Tonga, ko e taimi kotoa pē ʻoku hoko ha faingataʻa kia Tonga, ʻoku feongoʻaki pē kitautolu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia ʻaupito pea mo e fakamālō lahi ki he Tama Tuʻi, kae ʻumaʻā e Palēmia ʻi Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Konisela heni, ʻi heʻene meʻa mai ʻo fie tokanga mai kiate kimautolu, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻa e kulupu ko eni ʻoku mau ʻi ai, ko e ʻAkapei, kae pehē foki he kulupu ko e taha, pea mo ha Tonga pē ʻi ʻIsileli, ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō, pea mo e houngaʻia. ʻOku ou tui mahalo ko e meʻa ʻoku mau fiemaʻu ke vili he taimi ni ko e lotu pē. Pea ʻoku ou tui ko e tokoni ʻoku mou fai mai, pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻoku mau ongoʻi pē, ʻoku mau malu, mau malu pē koeʻuhi ko e ʻEiki, pea ʻikai ngata ai ʻoku mau malu pē ʻoku mau ʻilo, ʻoku lotu mai ʻa e fonua, ʻoku lotu mai mo e siasi, ʻoku lotu mai foki pea mo e fāmili. Fai mo mau mavahe pea mei ʻIsileli, kae toe fonua ange, pea seti ʻa e palani ke mau foki ki ʻAokalani, foki ai siʻi niʻihi ki Tonga, pea foki ai niʻihi ki ʻAositelēlia. Ka ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō, ʻofa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kotoa kimautolu, ka ko e tuʻunga eni ʻoku mau ʻi ai, ʻoku mau moʻui lelei pē, pea ʻoku mau malu pē ʻi he hōtele heni ʻi loto Selusalema, ʻo tali ai pē ki ʻapongipongi, pea ko e hā pē ha faingamālie vave taha, ka mau mavahe leva pea mei ʻIsileli. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu Solo. Mālō ʻaupito e Faifekau, ʻofa atu kiate koe, pea ke toki fakahoko atu pē homau ʻofa ki he toenga hotau kāinga Tonga ko ia ʻoku mou ʻi hena, pea pehē foki ki he taha kotoa pē, ʻoku mau ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, ko hotau kakai Tonga, ʻoku mau ongoʻi ʻa e tuʻunga ʻoku mou ʻi ai, pea mo e fakaʻamu ange pē, pea mo e lotu ʻe vave ni pē ha maʻu homou vaka ʻapongipongi ka mou foki mai. Mālō ʻaupito Faifekau, maʻu faingamālie, ka tau toki felōngoaki. Mālō. Mālō ʻaupito kāinga, ʻoku ou fakamālō atu he lava ko ia ʻa e faingamālie houa ni ke lava fai fakatalanoa ko ia ki he Faifekau, Faifekau Vosailangi Sikalu, ʻa ia naʻa ne lava atu pea mo e kakai Tonga ko ia ʻi he tour ko ia ʻAkapei ki ʻIsileli, pea meʻapango ko e hoko ʻa e fakatamaki pea mo e tau ko eni ʻoku lolotonga hoko ʻi ʻIsileli ʻi he vahaʻa ko eni kau Hamas pea mo ʻIsileli, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatuʻamelie, ʻe vave ni pē ha taimi ʻe foki mai ai ʻa e kulupu ko eni ʻo nau foki hao moʻui mai ki honau ngaahi fonua takitaha, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi pea mei Tonga, ʻoku ʻi ai e niʻihi pea mei ʻAositelēlia, hangē ko e fakamatala kuo ʻomai ʻe he Faifekau pea ʻi ai e niʻihi ʻiate kinautolu, ʻo kau ai e Faifekau ʻoku mau ʻi Nuʻu Sila mo kinautolu. Pea ko e ngataʻanga ia ki he fakatalanoa ko eni nounou ʻoku fai ʻi he efiafi ni, ʻa ia ʻoku lava ke ʻoatu ai, ke lava ke mou fanongo tonu ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai hotau kakai Tonga ko ia ʻi ʻIsileli, pea ʻoku fakafiemālie ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ki he Faifekau, mahino mai ʻoku nau malu pē ʻi he uhouhonga ko ia ʻo Selusalema, ʻa ia ʻoku nau mamaʻo pē mei he feituʻu ko ia Gaza Strip ʻoku fai ai ko ia e tau, pea ʻoku nau ʻamanaki pē te nau lava ʻo foki ʻi he efiafi ʻapongipongi ki honau ngaahi fonua takitaha. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki he polokalama ko ia ʻoku ʻoatu ʻi he efiafi ni, ka mou meʻa ā tau toki felōngoaki, ʻo ka maʻu ha faingamālie ke toe fai ha fakatalanoa kiate kinautolu kapau ʻe toe lōloa atu ʻa ʻenau nofo ko ia ʻi ʻIsileli. Ka mou meʻa ā.